Susah sekali, tapi gak apa. Mari kita coba. Ini tuh krimnya, ya. Krimnya, ya. Oles, kita oles-olesin, ya. Kita oles-olesin. Atasnya juga, biar agak gundul sendiri. Tidak lupa memakai strawberry ya guys. Oke, udah mendingan. Wow, sini puasa. Ini buat buka ya, yang buat yang Islam nih. Kalau mau pesan buat buka. Loh kok beda? Nice. Oke, udah benar. Oke, tinggal bawahnya. Oke, sudah selesai. Lanjut komen ya guys.